Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, ma yal eetalil ma naq tz'aqal re ru li naraj xyeeb'al. Jun chik reheb' li na'leb' li tento taqanaw chirix xtz'ilb'al rix k'aru naraj naxye junaq li profesia, a'an xnawb'al chan ru yoo chi aatinak li kitz'iib'ank chaq re, ma yoo roksinkil eb' li eetalil ut jalam uuchinb'il ma naq yoo chi aatinak chi tz'aqal re ru, qayaq moko yal rik'in eetalil ta yoo chi k'utuk. Chan ru taqak'e reetal a'in? Xk'eeb'al sa' aj chan tz'aqal ru naq tz'iib'anb'il chaq xb'aan li kitz'iib'ank re li hu a'in, maawa' jo' naqaj xtawb'al ru anaqwan. Qayehaq, li tz'uqtz'un chirix li na'aatinak wi' li hu Daniel sa' li capítulo 7, wankeb' neke'yehok re naq naxjalam-uuchini li nimla tenamit Rusia, xb'aan naq li tz'uqtz'un a'an li reetalileb' li nimla tenamit a'in. Ab'anan, sa' li Santil Hu moko a'an ta naraj naxye. Li tz'uqtz'un b'an sa' li Santil Hu yoo chi aatinak chirix jun li jalam u ut re xch'olob'ankil a'in tooxik sa' li hu Daniel capítulo 7 versículo 7 naxye kiwil li xkaa li xul chan ut a'an q'axal xiwajel xiwxiw rilb'al ut jwal kaw rib' Sa' xraqik li versículo a'in naxye, jalan wi' na'ilok chiruheb' li junch'ol chik ut wank lajeeb' xxukub', Daniel 7:7. Li xchaq'b'enkil naqataw ajwi' arin, Daniel 7:24. Eb' li lajeeb' chi xukub' a'aneb' reetalileb' li lajeeb' chi awab'ej te'wanq sa' li awab'ejihom a'an. Xqak'e reetal, li Santil Hu yoo chixch'olob'ankil rib' a'b'anan, chan ru naq naqataw ru a'in? Ka'ajwi' rik'in xtenq' li Santil Musiq'ej. Jun chik naqataw ajwi' sa' li hu Apocalipsis capítulo 1 versículo 16. Sa' xyiitoqil tana li versículo a'in naxye chi kama'in, sa' li xnim uq' wankeb' wuqub' chi chahim ut sa' re na'elk chaq jun li jutz' ch'iich' ka'pak'al xq'esnal. Aran taqakanab' Apocalipsis 1:16 ut tooxik sa' li hu Efesios capítulo 6 versículo 17. Chapomaq ajwi' li xtz'apb'al leejolom, a'an li kolb'a-ib', jo'wi' li xch'iich'ul li Musiq'ej, a'an li raatin li Yos. Ma xqak'e reetal k'aru chi ch'iich'ul li yoo chi aatinak wi' li Apocalipsis? A'an li xch'iich'ul li Musiq'ej, chan. A'an li raatin li Dios. Moko yooko ta chi aatinak chirix tz'aqal jun li ch'iich' pe'yaal, yal jalam uuchinb'il li aatin a'in. Jun chik naqataw ajwi' aran sa' li hu Hebreos 4:12 naxye chi kama'in, Relik chi yaal naq yo'yo li raatin li Dios ut kaw rib', jwal q'es chiru chixjunil li ch'iich' ka'pak'al xq'esnal. Arin jun sut wi' chik yoo chi xch'olob'ankil li Santil Hu K'aru tz'aqal naraj naxye li ch'iich' sa' li Santil Hu? Yoo chi aatinak chirix li raatin li Qaawa' Dios. Jun chik reheb' a'in naqataw ajwi' sa' li hu Apocalipsis capítulo 12 versículo 1. Moko yookin ta xyaab'asinkil chixjunileb' li versículo xb'aan naq naab'al raj li qahoonal li naraj xb'aanunkil a'in. Jun li nimla eetalil kik'utunk sa' choxa chan. Jun li ixq tiqto rik'in li saq'e. Li po wank rub'el roq ut sa' xjolom wank jun li koroon, kab'laju chi chahim wank chiru. Apocalipsis 12:1. Ab'anan li Apocalipsis 21:2 naxch'olob' chiqu ani li ixq sa' li Santil Hu, ani naxk'ut k'aru naxjalam uuchi, naxye chi kama'in, Ut kiwil li santil tenamit, a' li ak' Jerusalén, yo chaq chi kub'eek sa' choxa rik'in li Yos jo' jun li ixq ok re chi sumlaak, tiqib'anb'il chi us cho'q re li xb'eelom. Apocalipsis 21:2. Ut jun chik reheb' li versículo a'in li xwulak tz'aqal chiwu xb'aan naq xkutanob'resi chi chaab'il li ak xqatzol li ak xqanaw naqataw sa' li hu Efesios capítulo 5 versículo 31 ut 32. Li winq tixkanab' xna' xyuwa', tixlaq'ab' rib' rik'in li rixaqil ut junajaqeb' aj chik chi tz'ejwalej te'kanaaq chi xkab'ichaleb', chan. K'ajo' xchamal li na'leb' a'in yookin chi xyeeb'al chirix li Kriist ut li Iklees. K'aru yo xjalam-uuchinkil li sumlajik, li xlaq'ab'ankileb' rib' li jun suumal chi poyanam, qayaq chi kama'in, sa' li profecía yo chi aatinak chirix li xjunajinkil rib' li Kristo rik'in lix Iglesia. Sa' li profecía, junaq li xukub' naru naxjalam'uuchi junaq li wankilal, junaq li tenamit ut junaq li ch'iich' naxjalam'uuchi raatin li Qaawa' Dios. Li ixq xqab'i naq naxjalam'uuchi ajwi' lix Iglesia li Qaawa' Dios. Ka'ajwi' yoo chixk'utb'al chiqu naq sa' ajwi' li Santil Hu naqataw chixjunil ut a'an naxch'olob' rib'. Ab'anan, aajel ru naq laa'o taqatzol kama' yooko chaq xyeeb'al sa' xtiklajik. K'a'ut naq li Qaawa' Dios kixkanab' naq li raatin taatz'iib'aaq yal rik'in jalam u malaj rik'ineb' eetalil? Maare maajunwa toowulaq chi xtawb'al ru. Ab'anan qak'oxlahaq, maare naq li ani k'utb'ileb' li wankeb' chaq sa' li wankilal a'an naq xe'tz'iib'aak chaq a'in, li yookeb' xrahob'tesinkileb' lix tenamit li Qaawa' Dios, li yookeb' chi taaqenk re li Qaawa' Jesus, maare k'ajo' raj chik li rahilal li xe'xk'ul. Jo'kan naq kixkol rixeb'. Li Qaawa' Dios junelik yoo chi xsik'b'al chanru xtenq'ankil li poyanam. Jo' naxye li raatin li Qaawa' Dios, li ani tixk'e xch'ool chi xtzolb'al rix li raatin li Qaawa' Dios, tixtaw ru. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.